En los pulmones se acumula el moco donde crecen y se reproducen los virus y bacterias que propician infecciones. Presentamos Tucol D, el expulsador de flemas. Sus activos son de 3 acciones. Las junta, las disuelve y cuando están listas, las saca con tos efectiva que te limpia, que te alivia. 3 acciones, un solo expulsador. Tucol D, el expulsador de flemas. De venta en tu farmacia favorita.